Halo teman-teman, ketemu lagi kita di Jaya Channel. Pada kesempatan ini saya akan coba berbagi ilmu atau pengalaman bagaimana caranya kita membuat jebakan atau jerat burung dengan menggunakan karet ban bekas. Jadi karet ban bekas ini biasanya tidak terpakai lagi, bisa kita minta di bengkel-bengkel tempat pergantian ban. Terusnya burung nanti yang akan menjadi target kita adalah burung-burung yang biasa bermain di tanah. Pada dasarnya hampir semua burung dia bermain di ranting-ranting pohon, di hutan-hutan. Tapi sebagian kecil ada juga burung selain dia bermain di pohon-pohon dan ranting-ranting pohon, dia juga mencari makanan di tanah-tanah seperti ini yang kita lihat ini. Nah, inilah kira-kira tempat yang akan kita jadikan lokasi nanti target kita dalam mencari burung. Yakni kalau tempat seperti ini paling cocok untuk kita membuat jebakan atau jerat burung jenis burung terkukur dan burung perkutut. Mungkin itu sementara. Yuk kita lihat bagaimana caranya kita memanfaatkan karet ban bekas ini untuk menjebak burung yang menjadi target kita.